Mai anō rā te iwi ki Te Tai Tokerau inaianei, tērā tētahi kaumātua nō Whakapara, a Te Rā Nehua, e whakahē ana i te pire whakahohoro whakaaetanga a te kāwanatanga, arā kia wātea wawe ai te ara ki ngā kamupene maina ki te mahi i wā rātou mahi. Hei tā ngā kainoho hoki o Whakapara, ki te whakaarahia ake anō ēnei maina nei ka raru te iwi. Anei a Cruz Tangirā. He pakati o te paitini mai nga tau o nehe. Ko te paihana nei kōrerohia nei ko te mercury. Koia tēnā ko te ko a tātou āwangawanga. Waiopapa whenua! Mō ngā tau maha te hau kainga nō Whakapara e tū kotahi ana ki te whakakore i te maina kōnuoi. Ka whakahokia mai aua paihana ki ō rātou kāinga. Tūtū haere nei i roto i ngā, ngā match boxes i te kāinga, kore rātou e mōhio. Ko ngā mahi maina kōnuoi i Puhipuhi i te rautau kua huri i raro ai te marae o Whakapara. Nui noa atu ngā whenua kei roto i a Ngāpuhi, he koura kei roto me wētahi atu taonga pūngao, ā, engari kāore anō kia tatū. Ko tā te tirohanga a te kāwanatanga, mā te pire whakahohoro E huakina mai ai ngā wāhi maina 19 o ngā tono kua puta. Kātahi anau kia rongo ko te tīmata a wai rānei ki te hauhake i tērā whenua, engari i mua noa atu. Ahako ngā kupu akiaki ki te katoa, ka pērā tonu ēnei porotēhi hei whawhai mō te taiao. Tāku ki te iwi, kaua e āwangawanga āpōpō ka tīmata te hauhake haere. Tō tātou mema nei, a Shane Jones, Ko ia te upoko o tēnei, tēnei taiaha e haere mai nei ki waenganui i a tātou. Ka motu, ka tutū te puehu mō te oranga tonutanga, mō te whakapara otirā mō Te Tai Tokerau. Whawhai ana mātou ki aua whakaaetanga a te kāwanatanga, haere mai ai ngā kamupene maina, Ngā, ki te mainahia o tātou whenua. He wero tā rātou ki te kāwanatanga. Pupuritia te whenua hei taonga mō ngā reanga whakatipu. Cruz Tāngira, Te Karere.